nutimaailm ja digimaailm on avastamisrõõmu täis. Seal on palju erinevaid nippe, trikke ja rakendusi, mis aitavad meie igapäeva elu muuta, aitavad õnnestuda meid ja muuta meie elu efektiivsemaks. Olen täna stuudiosse palunud Kai-Leen Mägi, kes on produtsent, toimetaja, terapeut ja on sul veel palju teisigi ülesandeid elus. Aga eelkõige, Kai-Leen, oled sa aktiivne nutikasutaja? Jaa, olen küll ja millegi pärast aina rohkem. Et kuigi ma hoian seda väga, ma püüan hoida seda väga niimoodi, et ma ei taha kogu aeg olla niimoodi. On sul see esimene nutitelefon või oled sa see, üks oli enne veel, aga see läks natukene, see oli liiga väike. Ja nüüd on tegelikult, see läheb ka varsti välja vahetamisel, see on nüüd ka oma aja ära elanud tegelikult. Millal nutitelefon sinu jaoks oma aja ära elab? Tahad teada, millal nutitelefon naiste jaoks aja ära elab? Siis kui ta on kukkunud maha umbes 10 või 20 korda. Ja ta lihtsalt ei tööta. Et siis kui sa otsid võtmeid kotist ja ta kukub maha, et siis ta nagu nüüd teeb midagi niukest on ja kogu aeg. Siis ta läheb seda katki. Sest põhimõtteliselt, ega mul ei ole vaja siin ju... Vaatna, mul on näitan oma telefoni ka, on üks vastamata kõne kohe, siin ma vaatan, kes on helistanud. Võibolla on tundlik informatsioon või ei näita. Et siin on asju, eks ju. No, äppe jagub. Äppe jagub. Mõned äppid tavaliselt on emadel ka laste jaoks. Mõned on siin sellised ka. Aga ma ei taha jah kogu aeg olla siin telefonis. Aga sa üks päev... Paneme selle ära armistest. Paneme ära. Sa üks päev postitasid Facebookis ühe väga sisulise küsimuse ja palusid inimestel soovitada endale äppe rakendusi, mis aitaksid ostelda paremini ja kiiremini ja koostada ostu nimekirju. Just sellepärast, et ma olen näinud inimesi poes. Ma tean, et need äppid on olemas. Neid ilmselge, et alati, kui sa hakkad valima midagi, need on tohutult palju. Ma tahtsin üks päev otsida või leida äppi, mis vaata, mis paneb, äratab mind üles, kui ma kuulan mingit raadiosaadet või mis iganes on ja mingit asja kõrvades enne magaminekut, et ta siis nagu kuidagi kustuks ise ära. Neid oli nii palju. Kuna see kogemus oli mul olemas, siis ma mõtlesin, et ma lihtsalt täitsa lakooniliselt ütlesin, et palun jagaga oma kogemusi. Muidugi tuli seda väga palju nalja, sellepärast, et alustas sellest, et noh, võta oma mäluappi ja vana pastakas ja pliiats, ma olen terve elu niimoodi teinud. Tegelikult, või noh, ongi pliiats, pastakas ja teine asi tegelikult, miks ma tegelikult selle peale tulin, oli see, et ma kirjutan kodus kõik ülesse, aga unustan selle paberi ikkagi maha. Unustad poelimekirja. Midagi ei ole teha, ma unustan selle maha. No see on, Kai-Leen, väga praktiline probleem tegelikult igapäeva elus. Et meil on vaja poes käia, me peame meeles pidama, mida meil on sealt vaja osta. Ja eelkõige sellepärast, et me siis ei ostaks kokku tühja tähja träna, vaid läheks poodi asja pärast ja kulutaks täpselt nii palju raha, kui me peame kulutama. No seal on üks nipp ka muidugi, et seda träna tuleb nii kui nii. Vaatamata ostu nimekirjale. Sa ei saa kunagi olla kaitstud selle eest, et su korvi ei tule träna. Või mingi liigne paar šokolaadi või mis iganes. Ükski äpp ei tee seda sul korda. Ja kui sa näed ikka nagu sinna šokolaadi leti juurde ja sa näed, et ma tahaks seda, siis sa lihtsalt... Ja kui ostunimekirjus ei ole? Siis sa lihtsalt kirjutad selle sinna juurde ja naudid seda, et sa oled selle ära teinud. Aga leidsid sa endale lõpuks kõikide nende nõuanete hulgast ja proovides erinevaid soovitatud äppe selle ühe ja õige? Ma arvan, et ma vist olen, vaata kuna see oli vist 3-4 päeva tagasi, eks ju, siis ma vist olen, ma ei ole kindel, aga ma arvan, et ma olen leidnud oma, võibolla oma lemmiku. See on see... Kuidas sa seda testimist enda jaoks? Ma tahan kõigepealt teada, kuidas sa testisid, et mida sa kõigepealt püüdsid tähele panna, et mis sinu jaoks on oluline? Kõigepealt on oluline tegelikult see, mis moodi app välja näeb. Minule meeldib, kui app on ilus. Ma ei soovi, et seal oleks mingit tohutud sigri-migri ja ma ei soovi seda ka, et keegi oleks minuast ära otsustanud, missugused näod või asjad või missugune on siis see kuidagi kõik see, et see kõik on nii valmis tehtud, et ma nagu ise tunnen, et ma ei mahu sinna sisse enam. Et mulle meeldivad sellised äpid, kus ma saan ise kujundada, vaadata, teha selle enda moodi ilusaks, enda näo järgi ja teine asja on see, et ta peab olema loogiline ka. Ja üks asja, millest ma kohe aru sain, maksin vaatama, ma ei tea nüüd üldse, kas see on, noh, maksin mõtlema alguses niimoodi, et äkki on eestikeelseid äppe. Et kus on nagu vaata, blokkidena olemas, et ma saan valida, noh, tuleb
osad inglisekeelsed on sellised, et sa võtad nagu blokkide kaupa, et see on mingi pikk valik, läheb ülevalt alla, siis hakkad valima, okei, toilet paper ja siis veel mingid asjad ja see on kõik inglisekeeles, eks ju. Mm-hmm. Põhimõtteliselt on see tore. Täitsa hea oleks valida, aga kes siis näeb minu, ma sattusin kohe, tegin, võtsin, mõtlesin, okei, et kui on vaja, ma võin inglisekeeles ka mõelda. Et mis siis? Et ma võtan selle, kus ma saan nagu tõmmata niimoodi. Aga siis mul oli vaja toru siili. Noh, seda kummistuse eemaldajat on, ja. Siis ma jõudsin ja ma hakkasin nagu valima, mõtlesin, aga mida ma sinna panen, mul on vaja tõesti kirjutada see juurde. Seal on, ongi toilet paper ja kõik, noh. Ja mõtlesin, ma pean kuskile kirjutama, et mul on vaja just seda toru siili, noh. Ja siis ma hakkasin, siis ma vist postitasin vist selle Facebooki, selle... Noh, sa testisid lõppkokkuvõttes mitut erinevat võimalust? Üks, kaks, kolm. Ma vist jõudsin, tegelikult ma mõned vaatasin kohe, mis mulle kohe ei meeldinud. Aga kolm tükki nüüd sattusid mul... Mis need kolm, top kolm siis sinu jaoks ostunimekirjade koostamiseks on? Kõigepealt on ikkagi see Google Keep. See on, võt, kui sa ise oled Google'i kasutaja, sul on Gmail, kõik asjad, mulle, see on väga äge, et see on sünkroniseeritud niimoodi. Et sa saad seda jagada. Ma ei ole veel ennast läbi närinud sellest tervest sellest appist, sellepärast, et ma siin katsetan. Sa oled kirjutanud, olen, et mine poodi. Ja ma olen lihtsalt nagu, mulle meeldib, kui on nagu midagi huvitavad ka, et mulle meeldib, kui app on loogiline. Aga mulle meeldib lihtsalt nagu joonistada ka. Ja äkki ma tahan siia mõne luuletuse kirjutada midagi, et äkki tuleb mingi parem mõte siis poes või noh, kus iganes on. Ja et Google Keep on küll selline, et sa võid seda kasutada mitme asja jaoks võtta. Et ta ei pea olema ainult su poe nimekiri. Sa saadki märkmeid teha, sa saad... siia ma vist tulen püüdnud midagi kirjutada, et... Lumi, reede ja siis mul läks mõte lendama, ma kirjutasin Robinson Crusoe siia. Kas sa eelistad niimoodi näpuga ekraanil kritseldamist või toksimist ikkagi tähti? Poe nimekirja puhul ikka tuleb toksida. Kritseldamine, mis ma, see on nagu selline meeleolu hoidmine. Et ma võin siia kirjutada mingi toreda sõnumi endale, et ära mine poes päris segi peast, eks ju, et šokolaadi tuleb pole täna vaja. Või noh, mingid seist asju siia ja või noh, mingid seist asju kirjutada siia, aga kui on poe nimekiri, siis on poe nimekiri. On, ja. Süsteem on väga, väga lihtne ju, et inimesel ikka meeldib vaadata, kui tal on midagi tehtud, siis on tehtud. On, ja. Aga näiteks noh, see sama tuntud toru siil, millest ma rääkisin, et noh, ma okei, okay, ostetud, hopp on ja ta kaob siit ära, aga ta samast on siin all olemas, et ma näen teda siis ka, et see on mul tehtud on ja mm-hmm. Kriips on peale tõmmatud, ma olen sellega tegelenud, olemas on ja. Või no võtad siin mingi, ma ei tea, mis raha on pannud. Raha poest? Sula raha? Ma tõmman selle kohe maha, see on väga imelik. Näiteks, ma mõtlesin, et tort ja siis kirjutasin seda, reede on ju. Motiveeriv. No, see on mõtlesin, et lõbud seda niimoodi, et see on väga, noh, iga app tegelikult peaks võimaldama inimesel olla loov. Mis minule Google Keepi juures tõesti meeldib, on see platformide vaheline sünkroniseerimine. Mm-hmm. Et ma võin istuda laptopi taga, trükkida oma poenimekirja sisse ja see samal hetkel juba on mul telefonis olemas ja ma võin võtta... Sa kasutad telefoniga. Seda ka? Jah, mina kasutan seda iga päev. No näed. Ma tutusin kolm päeva tagasi ja ma olen täiesti... väga tore on see. Ja sa tõesti ütlesid selle olulise punkti juba ka välja, aga rõhutame seda veel kord, et tegelikult poes posteldes võib sul muude asjade osas tekida mingisugune mm-hmm. hea mõte, idee, tulla meelde midagi, näed, vana tuttavad, sul tuleb mingi mõte sellega seoses, sa saad selle ka sinna kirja panna. Noh, meil on peas ka erinevad, nagu just nagu folderid on ju, et no, nad on läbi põimunud ka, aga ikkagi. Et on tore, kui mul on silma tõesti niimoodi, et ma näen, et on blokkide kaupa. Lihtsalt on loogiline. Mm-hmm. Sa ei taha mingit sigri-migri siia, on ju. Nii et ma saan aru, Google Keep on üks sinu lemmikutest ja selle plussiks oli see, et sa saad sinna ise vabalt kirjutada täpselt nii ja sellises vormis nagu vaja on ja sa saad seda offline'is ka poes kasutada. Mm-hmm. Mis sa veel testisid? Ma testisin seda sama M-elu, mis mm-hmm. on... See on siis Telia seotud, eks ju, et Telia poolt välja. Ja see on nüüd täitsa eestikeelne app. Jaa, see mulle meeldib, kui on tõesti keegi vaeva näinud
Eriti kui on, noh, kui sa mõtled korporatsiooni peale, et Telia on vaeva näinud selleks, et oleks eestikeelne app. Väga äge. Loomulikult. Ja kui ma enne ütlesin vaata seda, et mulle ei meeldi, et midagi on ette ära tehtud, et on, et kuidagi on ära kujundatud, siis kui, noh, kui on läbi mõeldud kujundatud, siis ma ei tea, kas nad on mõelnud ainult naiste peale. Ma ei oska öelda, kuidas see võiks nagu muidu olla, aga... Moonid. Lihtsalt ilus. Mm-hmm. Teed selle lahti, sul on moonid, kuidagi vaikimise peal. Ma oletan, et seda saab ka muuta vist või? Jah. Tegid sa sellega ka endale poenimekirja? Näe. On küll. Kolm asja on. Et ma proovisin ikkagi katsetada, et kuidas see toimib. Tead ka, Helen, M-elu üks suur pluss on see, et kui sa nüüd, kui me oleme ühes perekonnas ja me seome oma numbrid ja telefonid ära, siis me saame ühte sama ostunimekirja pidada. Et kui nüüd mina juhtun minema enne sind poodi ja arbuusi ära ostan ja siin selle ära märgin, siis kui sina enda telefoni ostunimekirja lahti võtad teises poes. Hopp, arbuus on läinud, kus ma tean, mis arbuusid ostis, eks ju, et selles mõttes, et ahvan ja siis ma pean ikkagi eristama ja küsima, kuule, mis arbuusis ostin, täna pidin mina arbuusi ostma, eks ju, et miks see nii tegid, noh, aga need on vältimutud asjad nii kui nii siin juures, et midagi teha ei saa, aga ma saan aru, et sa saad sünkroonida. Sa saad arbuusist pildi saata. Jah, okei. Aga kolmandat äppi proovisid sa veel? Vot kolmanda äppiga juhtus selline lugu, et ma proovisin seda Shop-Shopi. Ja sellest ma olen ainult... Mis on siis täiesti mõeldud ostu nimekirja? Jaa, ja nüüd juhtub see, mis juhtus... Ma lihtsalt vaatan, kas see juhtub jälle. Mul läheb alati minu armas... Näed, minu armas Android-telefon läheb selle peale alati hulluks ja hakkab ennast nagu laadima või teeb mingit sellest trikki, millest ma aru ei saa, mis ta teeb. Ta teeb seda, võib teha tund aega, siis ma pean akku tagant ära võtma. Ja panema tagasi ja siis kõik on nagu enam-vähem taastunud on. Millegi pärast minu Sony Xperia L läheb täiesti segaseks. Ei taha ostu. Seal võib olla mure selles, et selle Sony Xperia L-i omanik on, noh, selle telefoniga käitunud natuke niimoodi, et on juhtunud asju. Aga millegi pärast, aga ühegi teise äppi peale, näed, ühegi teise äppi peale ta ei lähe hulluks, ma ei saanud seda kasutada, ma vaatsin demo. See oli täitsa tundus, täitsa isegi hästi, aga ma eelistaksin ikkagi sellist, kus ma saan... Mida saaks kasutada ka? Mida saaks kasutada ka? Kailen, me alustasime juttu sellega, et ilmselt on aeg nutihüppe teha ja endale uuem ja vähem põrutada saada telefon, muretseda, punkt üks. Punkt kaks, kas sa... See töötab. Helistada saab, eks? Punkt kaks, kas sa otsustasid ära, millist ostu... nimekirja appi sa reaalselt igapäevaselt kasutama hakkad? Jaa, ma arvan, võtan see Google Keepi ikkagi. Selle pärast, et ma ei ole väga suur vahetaja. Et kui ma millegagi sõbraks saan, siis ma saan temaga sõbraks, siis ma tahan teda rohkem tundma õppida. Kui ta natukene juba lubab, et on äge asi, siis ma vaatan, mis seal veel teha saab ja praegu tundub see mulle loogiline. Ja nii kaua, kuni mul pole uut telefoni ja ma ei saa katsetada seda Shop-Shopi, siis ma teen midagi muud. See on, nagu öeldakse, iga äppi arendaja õudusune, nagu kui sa teed äppi valmis ja siis lihtsalt tööle ei lähe kellelgi. Jah, sest keegi, iga üks ei pruugi arvata, et see telefoni, ma ise ka natuke kahtustan, et see ei ole minu viga. Muidugi. See on lausselt äppi kirjutajate probleem. Aga ütleme veel lõpetuseks, kui keeruline või lihtne või põnev või tüütu on sinu jaoks endale ühte igapäevaselt olulist mobiilirakendust otsida, katsetada ja välja valida? Tegelikult... Kas sa teed seda hea meelega? Kas see on midagi, mis... Jaa, ma teen seda hea meelega, sest et... Ma ei ole väga äppi inimene isegi üldse. Ja praegu lihtsalt juhtus see, et ma soovisin päriselt teada, et juhul, kui ma ei taha minna paperi ja pliiatsiga, et mida ma saaks selle asemel kasutada, mis oleks loogiline. Facebook tuli appi, sõbrad tulid appi, ütlesid, proovi seda, proovi teist. Mõned soovitsid mul endiselt proovida pastakat ja paperit ja mälu treenida, mul mälu väga hea. Aga lihtsalt ma vahest tahan, noh, natuke midagi muud ka. Nii et kui sa järgmine kord järgmist rakendust, järgmist funksiooni tahad enda igapäevaellu kuidagi integreerida, siis sa oled nõus veetma veel 2-3-4 päeva, et enda mingi uus rakendus. Absoluutselt. Mina ei ole kiire. Selles mõttes, et see ei pea olema nii kiire.
see on tohutu, kui ma vaatan, tohutu möll, mis käib tegelikult, laetakse korraga alla ühe päeva jooksul 10-20 äppi ja siis ollakse hästi pealiskaudselt, otsustatakse on jama ja no, see on hull maailm ka, mul on äppi kirjutatust vast ikka päris kahju kohe. Selles mõttes, et otsused tulevad väga kiiret, et see ei sobi ja see on jama ja kõik kõudselt avaldavad arvamust kogu aeg. Et, pole lihtsalt rahulikult, vaatakse sobib, aga no. Ma arvan, et kõik ei ole sellised. Aitäh sulle oma retke ostunimekirjade avastamisel rääkimast ja näitamast. Tead, mis kõige hullem on? Ja. Kõige hullem on see, et ma arvan, et kui ma hakkan homme seda kasutama, siis ma lihtsalt, mitte kõige hullem, aga võib juhtuda see, et ma teen siia selle nimekirja ära. Mõskalt proovisin, see juhtus. Tegin kõik nimekirja ära, läksin poodi ja ikka ei vaadanud seda. Mis ma oskan öelda, kui te otsite endale sobivat rakendust, siis võtke aega, et süveneda. Proovige, testige rahulikult erinevaid versioone ja võimalusi ja kui te olete endale sobiva välja valinud, siis kasutage seda ka reaalselt. Aitäh sulle! Võtajaks!